Nissarnik 35-49 ukiulinni peqataaffigisat Knud Mathiassen, Nuuk. Pavia Tobiassen, Nuuk. Aaron Geisler, Qaqortoq. William Egede, Nuuk. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Tuuka Nielsen, T-39 ukiulinni peqataaffigisat. Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut. Karl Kleist, Nuuk. Nunaannguaq Enoksen, Sisimiut. Jesper Gertsen Nielsen, Sisimiut. Miki Suluk Jensen Poulsen, Nuuk. Miki Kofod, Qaqortoq. Jens Nielsen, Qaqortoq. Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Ilutsiaq A. Olsen, Ilulissat. Pavia Lynge, Nuuk. Tinni Tobiassen, Nuuk. Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Kiisalu Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Qaqquffigissavarsi Inussuk Noali Puttaqut uiagassaq uiariarlugu. Nakkaaviup nalaani Puttaqut uiagassaq uiarlugu maangalu aallartimmut una Puttaqut erpalasulik aappaluttoq uiariarlugu taanna aqqut pingasoriarlugu ingerlaarfigissavarsi. Ja, tassa ullumikkut. Ingerlaarluarisi. Unammisut kingulliit atii taakkartorneqarput. Aallareersimaleriarpata taagussavakka kikkut peqataanersut, tassa 35-49 ukiullit taavalu 20-34 ukiullit ataatsikkut aallartussaapput, ataatsikkut aallarnerani pissutaavoq arlariit peqataajumanatik unissimammata. Aap, aallartissavassi. Ja. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi! Aallaannaqaat. Qiimmassarneqarput soorunami. Pissanganassooq qanoq sukkatigissanersut. Assaa. Isikkivinniit kisikkakkit soorlu 18-iusut. Ja, 18-it aallarput, tassa angutit massakkut unammisut ukua pingasoriarlutik kaajallattussaapput, pissanganassoorlu qanoq sukkatigissanersut. Tassa tuukkannanniuttut taavalu 35-niit 49 ukiullit aallaqatigiipput. Takisuumut paarrutissallutik. Uku aallartut atii taakkartulaarsinnaavakka tassa startlisti malillugu. Uku peqataasut arlaqaaluttut peqataanngimmata. Immaqa uku siulliussinnaavakka tassa tuukkannanniuttut 20-niit 34 ukiullit. Tassani unammeqataapput Hans Peter Jeremiassen Sisimiuniit nummer 82, Karl Kleist Nuummiit nummer 83, Nukannguaq Enoksen Sisimiut nummer 84, Jesper Galsø Nielsen Sisimiut nummer 85, Mikisuluk Jensen Poulsen Nuuk nummer 86, Miki Kofoed Qaqortoq nummer 87, Jens Nielsen Qaqortoq nummer 89, Jens Christian Davidsen Sisimiut nummer 91, Inutsiaq A. Olsen Ilulissat nummer 92, Pavia Lynge, Nuuk, nummer 94, Sinni Tobiassen, Nuuk, nummer 95, Ujarneq Tobiassen, Nuuk, nummer 96, kiisalu tuukkannanniuttuni Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuneersoq nummerivaa 97. Taava aallaqqaataasut tassaapput 35-niit 49 ukiullit. Taakkunani taakkartorneqartut malillugit tassaapput Knud Mathiassen, Nuuk, nummer 104, Pavia Tobiassen, Nuuk, 105, Aaron Geisler, Qaqortoq, 106, Vilhelm Egede, Nuuk, 112, kiisalu Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, 114. Tassa pilersaarutaagaluarpoq uku tuukkannanniuttut kisimik aallassasut, kisianni taamaatiinnartut arlaqarmata aaqqissuisuniit unammeqatigiiaat marluk ataatsikkut aallartinneqarput. Kingulliit tassa ujukkup Noah qaangereerpaat. Yes, tassa takisuumut paarpullutik ullormut unammisut kingulliit aallarnerput. Angutit 35-niit 49 ukiullit, aammalu 20-niit 34 ukiullit. Isiginnaartut qinnuigerusuppakka, unammiffiat isorartoqimmat suminngaanneerfii aatsaaviginagit tamaasa kaammattortuassagigut. Ujartuliartoraangata nukippassuit atortussaamatikkit. Uku unammisut ataatsikkukanneq ingerlaaqatigiissinnarlutik massakkut avissaartuukkiartorusaarput. Takusinnaasagut malillugit tassa uku kingulliit unammisut pingasoriarlutik kaajallattussaapput. Angutit naatsumik parruffigisaat taanna naalaartitsivimmut tassa Inussummut kaajallariarlutik nakkaaviup tungaanut uiartussaapput, tassanngaanniit Qaqortup saavanut uiariarlutik, tassa taanna pingasoriartussaavaat. Ja, tassa pissanganassooq qanoq inissittoqarumaarnersoq. Saninniittoq Angerlaq A. Olsen aamma tassa unamminikuugamik. Soorunami aamma nerisussaagamik tupinnanngitsumik neriartorput, kisianni ukua unammisut aallartut 18-iupput. 18-iupput. Massakkut ukua Ingerlaartut siulliit tankersuit tikereerpaat, saneqqutilerpaat. Aajukulu tulleriisungaannarlutik ingerlaartut. Pissanganassapput ukua tuukkannanniuttut qanoq inissikkumaarnersut, tassami ippassaq unamminermi Ujarneq Tobiassen. Pissanganarluinnartumik inisseqqavoq, taamaammat ukua unammilluataartussat pissanganassapput soorlu Sisimiuninngaanniit peqataasoq Kunuunnguaq Davidsen, Ujarneq Tobiassen, taavalu Sinni Tobiassen. Taavalu aamma 35-49 ukiulinni massakkut takusinnaasoq tassaavoq Vilhelm Egede. Tusaavarsilu Rosa Holmsanerit Sportinersaanniini Saalimiit oqaluttoq. Rosa qiimmassaallualaavittarami. Qujanaq ersaataakassinga. Massakkut nalunaaqutaq qulingiluanik tanneq qulinnguliivippoq. Ullumikkut unammisut kingulliit ingerlanneqarput. Appinaarusullugu unammersuartoqarnerani tusartuarnikuusimasarput. Tarnikili. Uku unammeqatigiiaat marluusut akornanni takusinnaasakka malillugit Nuummeersumi siuttoqarput. Normui takusinnaanngilakka kisianni imminnut kittoraatilaarsimapput aamma pissanganassooq qanoq ingerlasoqassanersoq. Qiimmassaarpaluppoq. Isaajap eqqaaneqarnera ataqqinartuulik. Aarit. Takusinnaasagut uku assit nummer 97 Kunuunnguaq Davidsen. Taavalu Jens Christian Davidsen, Sisimiut, nummer 91. Tassa ippassaq nalunngilara Jens Christian Davidsen siulliulluni, Kunuunnguaq Davidsenimit siulliulluni apuuteqqaarnikuusoq. Angutit uku unammisut pingasoriarlutik ingerlaartussaapput. Kunuunnguaq Davidsenip tunuaniippoq Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Malunnarpoq ukua ingerlaartut imminnut qanittuararsuupput. Anoraa suli kujassik tamatuma missaani suli taanna anoraa suialaartitsivoq. Unnukkiartornerani pujoq takkukkiartulertarami nillernerulaalertarpoq. Takusinnaasakka malillugit uku unammisut imminnut avissaartuukkiartorusaarpasipput. Pissanganassaaq qanoq ingerlasoqassanersoq. Maannamut ukua kingulliit unammisut katillugit 18-iupput, unammeqatigiiaat marluullutik, tassa 20-niit 34 ukiullit tuukkannanniuttut, taavalu 35-niit 49 ukiullit unammillutik, tassani peqataasussat amerlangaatsiartut peqataanngillat. Aaqqissuisullu aalajangerpaat ukua tuukkannanniuttut 35-niit 49-nillu ukiullit, akornanni ukiullit aallaqatigiissasut, tassa taarsissut Qaqortumi sila taarsisarmat taarsissunnginnerani immaqa taamatut eqqarsarlutik aalajangiipput. Takusinnaasarput Vilhelm Egede ippassaq aamma ingerlalluartoq. Takusinnaavarput tunuani Pavia Tobiassen. Angerlaq nerereerluni aajuna nueriasaartoq, nuannaallannaq nikuilaariarlunga. Massakkut takusinnaasagut siuttoorpasipput. Uku unammisut aallaqqaammut, soorunami aallaqqaammut ujukkut nuuata tungaanut ingerlaaramik ataatsikkut kanneriarlutik malunnarput imminnut avissaartuutipajaarsimasut, kisianni uku nalunngilara Kunuunnguakkut uku siulliit sisamat ingerlaartut ataatsikkut kanneq ingerlaarput, Jens Christian Davidsen aamma siulliulaarluni. Kisianni aamma pissanganassooq qanoq inisseriasaarnissaat. Uku unammisut aamma paasinarput ullumikkut ullut ilanngullugu kingulliit marluk unammingaatsiarnikuupput parrullutik. Aajukua. Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanniit. Aap, tunuani Kunuunnguaq Davidsen. Tunuatungaani Jakob Peter Enoksen, angutini utoqqasaani. Aap. Ujarnerup siuatungannguani Kunuunnguaq Davidsen. Aap, tassa nikeqqilaarsimappat aajukua uiartoqarpoq. Assaat sukkat. Assaat sukkasoorujussuupput ukua. Aqagu allunaariaqattaarneq ingerlanneqartussaammat takisuumik parrunnermi qularnanngitsumik ukua nukit kingulliit atorlugit qiimmassaatigissavaat. Tassa aqagu allunaariaqattaarneq illup iluani ingerlanneqartussaavoq. Qularnanngitsumik uani Kunuunnguaq katatikkusukkunnanngilaq. Ja, ippassaq ila. Suu. Katataagami. Aap. imaassinnaavoq imaat taktikkertoq, misilittagartuujugami qularnanngilaq. Taamaattorli aamma uku sinneri tamarmik aamma misilittagartuujupput. Ajugaarusussusermik peqartuullutik. Minutsilersuut uanga aallartinngitsoorakku neriartorama. Aamma paasinarpoq unammeqataanikuugavit. Tassa ukua suli malinnaaffigigatsigit aamma. Maannamut 18 minutsit ingerlaareerput. Taamaallaammi tiilioriartupalluppugut. Taali, qujanartoq. Suu. Suu. Ja. Tassa. Ataatsikkut nerisarfimmi takuakka YouTubekkut tassa ataatsikkut aallartut. Paasinngiinnarpakka ataatsikkut aallartut. Qassiunersut. Tassa massakkut aallartut katillugit 18-iupput. Tassa aaqqissuisut oqarnittut 35-49 ukiullit. Arlallit peqataanngillat. Taakkunani taamaallaat tallimat peqataapput sinneri tuukkannanniuttut marluminillugit sinneri tassa tamarmik ilaapput. 18-iupput katillugit. 35-49 ukiullit tallimaallutik sinneri 13-it. Tuukkannanniuttuni peqataallutik. Aap. Ullumikkut takisuumik parrunneq naammassippat assaa silami sakkortuumik unamminerit isaasalerlugu naggasertuusilaariarlugu aqagu allunaariarneq pereerpata taava pissanganassaaq sisamanngornermi qanoq aaqqissuisut aalajangersimaneraat ulloq qanoq atorneqassanersoq. Ilumut taamaavippoq. Malunnarpoq aamma seqineq tarreriarami akitsinni pujoq. Ippassarmi sanilliullugu kisianni puttut massakkut ungasilliallaqqissimagami qujanavippoq. Pujorsarneq soorluuna malunnarsiartortoq, suffarissiartorpoq aamma qerneraarnera immap ersarissigaluttuinnarluni. Taamaattorli ukua massakkut angutini parruttuni ernumananngillat, uanga ernumaginngivippakka. Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanniit paarluartorujorujussuuvoq. Sukataallaqqissuugami aamma taanna. Ukiut siuliini siuariartuinnaavikkami massakkut takusinnaavarput siuarluarsimasoq. Tassa ippassaq paasivara Jens Christian Davidsenip angagigaa Kunuunnguaq Davidsen. Taava ippassiulliuvoq. Angaminiit. Suu. Ullumikkut pissanganassapput qanoq inississanersut. Ilimagivara aamma Kunuunnguaq Davidsen ullumikkut sukataassasoq. Suu. Aamma allunaariaqattaarnermi pikkorikkami. Qularnanngitsumik pointit taakkua aamma sapinngisamik amerlasuut pissarsiariniarsarissuai. Ilumut. Tassa ukua takusinnaasagut malillugu Ujarneq Tobiassenip, Jaaku Peter Enoksenip, Kunuunnguaq Davidsenilu. Attuutiusallutik imminnut ingerlaarput. Ujarneq. Kataatingaatsiarsimavaat siuttuusup. Assaa. Suu. Ujarneq assorsuaq aamma nukittuvoq. Ujarneq Tobiassen. Tassa angutaa aamma Pavia Tobiassen 35-49 ukiulinnut peqataavoq. Suu. Ja. Ukiut siuliini angutini inersimasuni tuukkannanniuttuni qinnuteqartarluni aamma peqataasarpoq. Ukioq manna uattuulli ukioqatigut unammivagut. Suu. Aamma Vilhelm Egede pissanganarpoq ilaa. Taamaavippoq. Ippassaq ingerlalluaqigami inuttaa nuannaarpoq aamma paasinarpoq. Aajuna eqqaasarput. Vilhelm Egede eqqannguani tunuatunginnguani Pavia Tobiassenni. Soorluuna Inga Sinni Tobiassenni aamma. Seqineq tarreriarami nillertippoq, nillertinnera malunnarpoq. Pingasoriartussaapput. Aammalu 2 tiimit tungaanut sukkanerit naatsorsuutigivara ingerlassasut immaqa 1 tiimi tassami 2 tiimit tungaanut siulliit piffissaq atussagaat. Ippassaq aamma siuttuunikuuvoq aqqutaani Jens Christian aamma massakkut taamaappoq. Pissanganarpoq. Qasusuinnerata qanoq ingerlajumaarnersoq parrukkunik. Pingasoriarunik. Taamaattorli ukua ungasinngilaat. Soorluuna aamma naligiikannerlutik tuukkannanniuttut ingerlasut pointimikkut. Siorna eqqaamasara naapertorlugu qajartullammaavoq Kunuunnguaq Davidsenip Sisimiuninngaanniit. Toonngorluni Ujarneq Tobiassenip Nuumminngaanniit. Ukioq manna taakkua pissanganarput. Tassa eqqaamasakka naapertorlugit Kunuunnguaq ukiut pingajussaaruniuk pokali ingerlaartoq pivittussaavaa. Taamaattorli Ujarneq sungiusarnikuuvoq. Ujarneq sungiusarnermini anguniarpaa qajartullammat. Qajartullammanngornissani. Takusinnaasarput naapertorlugu siulliulaarpoq Kunuunnguaminngaanniit. Aamma angutit utoqqasaat nukarliit. Jaaku Piitaq siulersortaalluni. Pissanganarpoq ippassartuut ilissanersoq Vilhelmi tassa ippassaq. Tupaallatsitsilluni pissartanngornikuuvoq. Angutit utoqqasaani. Paartarnerat ilisarnarluinnarpoq. Ingerlaarpaluppoq, startnummer 91, Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Kunuunnguaniittut. Kunuunnguaq siuaraluttuinnaavippoq. Aamma misinnartarami ullut tulleriiseqattaarpagut parrulluta. Misinnarpoq massakkut soorlu uanga tallikka ippigilaarpakka. Ivinnguaq aani kissattaammi tanilaarakku talikka malugilaarpakka. Qasoqqavunga. Qanorlimi. Suu. Uku aamma. Taamaakkaluartoq qujaqaanga saninik issiagavit aamma ilissi unamminerni peqataasarlusi uku unammeqatisi normuiluunniit pinngikkaluarlusi paarnerit malillugit erniinnaq taasarassigit assut nuannerami. Aamma isiginnaartunut nuannequtaavoq. Startnummer 106, Aaron Carlsberg, Uniinnartoq. Utoqqasaani. Utoqqasaani piareersimasoqarsinnaaguni tassa Aaron Carlsberg, Uniinnartoq. Utoqqasaani Uniinnartoq Qaqortuminngaanniit Aaron Carlsberg suaarutigineqarpoq. Nalunaarutigineqarpoq. Aajikkua uagut containeriminngaanniit takusinnaalerparput Jens Christian siuttuusoq. Ilani katatingaatsiarsimavai. Kunuunnguaq siuarpoq. Siuttuulluni ingerlaartoq. Ilaminiit siuarpoq. Uiarutissallutik nakkaavimmi. Kingorna tungaani qaannat imminnut ungasigatik pissanganarpoq aqqutaat tamaat taamaassanersut. Ilumut taanna qooqarpoq. Uiarpissami uani. Nukariit aamma uani unammipput tassa Ujarnikkut, Ujarneq Tobiassen aammalu nukaa Sinni Tobiassen. Taakkua aqagu allunariaqattaarnermi aamma pissanganarput. Allunariaqattaallaqqissuupput nalunngilara. Pointimikkut nikingagaluarlutik tuukkannanniunnermini qajartullammanngorniunnerminni. Tassa allunariaqattaarnerit aqagu ullaap tungaani meeqqaniit aallartissapput. Suu. Ja. Tassa uanga aamma qilanaarisarpara allunariaqattaartut. Meeqqat inequnarluinnaqqissaarlutik allunariaqattaartarmata. Maanimiut ukiut arlallit allunariaqattaartartut meeqqat aammalumi sinneri inuusuttuaqqat inersimasullu. Maanimiut pikkoriffigivaat. Qujanartumik Nuummi periarfissaqalerluta allunariaqattaarfinnik, allunariaqattaartissalernikuuvugut aammalu sanatitsilluta. Sumi allunariaqattaartarpisi? Aaskip eqaarsaartarfiani. Aha. Suu, inoqarluartarpoq. Sungiusaasuulluni meeqqat piumangaarmata pauserpiarnanga eqqaamavara upernaaq qilaliivillunga kiaguttuinnanngorlunga sungiusaallunga meeqqanik. Aha. Taamaammat aqagu isiginnaarnissaa aamma qilanaarnarput. Mikinerniit aallartikkaangamik akiugassaaneq ajorami ilaa. Taamaammat. Uteriartuaarsuusarami. Ja. Ja. Tassa siulliit nakkaaviup tungaanut ingerlaarput. Kunuunnguakkut Ujarnerlu suli nikissimanngillat, taamaattorli angutit utoqqasaani kinguarsimavoq Jaakup Peter Enoksen. Ukioqatimini siuttuulluni. Vilhelmikkut Paaviallu tunuata tungaani malippaat. Tassa immaqa oqarsinnaavugut 35-niit 49 ukiulinnut massakkut siuttuugallarpoq. Suu. Jaakup Peter Enoksen. Taava tuukkannanniuttuni. Suu. Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanniit. Uku sinneri imminnut ungasippallaaratik. Imminnut qanipput. Kiinnat ilisarnartut soorluuna aamma takussaalersut tamarmimmi unammiartortut tikinnikuummata qujanartumik. Atuarfimmi neriartortarpusi. Tassa isumagilluarneqarpusi. Taamaavippoq. Brugseniminngaanniit tusarpara pajunneqartartut. Pajunneqartartugut atuarfimmut. Taava nakkutigineqarlutik peqatigiiffeqajaq Qaqortuminngaanniit ikiuuttunik. Tassa aatsaaginnaq majuarama tassa kisima tappikannerivunga. Taava piariilerlunga aamma allat neriartorput. Qujanartumik ukua aamma suli nerisassaqarput parruttut. Arnat inersimasut aamma qularnanngilaq uffariarlutik neriartukaassasut. Uku aamma angutit inersimasut nerisassaqartut. Qujanaqaaq taamatut aaqqiisarmata, tassa qaannamut unammersuartoqartillugu oqaannartoqarneq ajorami nalunaaqutaq tassanngaanniit tassunga. Suu. Unammisoqassasut tassa paasinarpoq. Ilumut. Aatsaaginnaruna aamma illarlunga oqartunga. Sungiusaasuuniarluta, unamminiarluta, aaqqissuussiniarluta. Suu. Aamma ilapput atorfikka. KNR-imi aamma oqaluttuuneq. Tassa aamma nuannequtigivaa ilissi unamminermi peqataagassi anersaaqarfigalusiuk taamatut uku unamminerit aamma oqaluttuarisinnaasarassigit taavalu aamma unammeqatisi najukannertarassigit qanoq susoqarnersorlu paasisaqarfigisarassiuk assut iluartarpoq. Malinnaavigalugit nuannersorujussuuvoq. Angutit qanormaa oqarpit amerlatigisut? 18-it. 18-iupput. 18-it, massakkut 17-inngorput Aarut. Ja, Geislerip uninnerata kingorna. Pikkunanaartoorsimassavaa immaqa asuki. Aamma sila nillerami. Suu. Suu. Aajuna. Suffarissivoq. Mallileraluttuinnaavippoq pujorsarneq aamma malunnarsigami suffarissilluni. Suu. Pujorlu aamma maanga takusinnaalerlutigu maanngaanniit. Hans Christian Davidsen. Nakkaavimmi Puttaqut uiagassaq uiarsimalerpaat. Takusakka kingulliit naapertorlugit. Christian Davidsen, Sisimiut. Aa, taava ujarneq. Imminnut ungasippalugatik ujarnertuppiasinnuup maanga ujaruttiartussallutik. Ujarnerup tunuaniippoq Kunuunnguaq Davidsen taava. Ujarneq siuarsimavoq massakkut. Suu. Qularnanngitsumik siulini qanillattorusussallugu. Taamaattorli aamma una sukataallaqqippoq Jens Christian. Imaassinnaavoq Kunuunnguaq nukini sipaarai atagu takussavarput. Ilaa. Inuttaata oqarneratut sungiusarneqanngilaq iluamik aamma ukiuni siuliini taama oqartarpoq. Taamaattorli angusarissaartarluni. Tassa. Kisianni uani takuarput ujarneq sungiusarnermini ullut siuliini katattaraa. Taanna aamma anguniaramiuk Ujarnerup siorna to-nngorpoq qajartullammammut. Ukioq manna pissartaarusulluni. Kinngusaqattaallaqqissut. Qiiaammernarput assut iligiikkaarlutik kinngusaqattaarmata. Assut. Ataatartik pingatsiullugu. Isiginnaarakku aamma qiiaammeqattaarpunga pikkunangaarmata. Suu. Uani isikkivitsinni kinngusaqattaariarlutik illuatungaanut nuuttooramik. Taava naggataatigut Jaaku Piitarlu anillallutik mikrofoni angallattagaat atorlugu malinnaavugut. Aa. Suu. Oqartuununa aamma ippassaq nersualaarusullugit ukua inuusuttunnguit naliliisartutut massakkut sungiusakkagut. Ingerlalluarput taakku. Misilittagaqalerlutik. Uani takusinnaavarput siorna qajartullammanngortoq Kunuunnguaq Davidsenip. Pissanganarpoq ukioq manna qanoq inississanersoq. Unammillerteqarluarpoq. Tassa Kunuunnguaq Davidsen. Unamminerit aallarteqqaarmata nuliartaanilu qitipput. Tassa. Nuannivissumik katerlaat. Nuliartaava tikinngilaartoq. Qaqorteqqasunik pisiniartoqarsimagami. Aa. Aana umiatsiaq siulersortaasoq nuivoq. Pissanganissaq qanoq akuttutigissanersut. Pingasoriartussaavaat. Qiimmassarneqassapput, suliineqarpoq manna. Nillertilaaraluartoq. Jens Christian nuiliivippoq, Jens Christian Davidsen. Sisimiuneersoq. Nuannerpoq aamma taama sukataallaqqittigisoq. Uanga tupaallaatigilaarpara. Suu. Siuttunut akuulernera. Kisianni aamma siorna taamatut isikkoqareerami. Soorlu aamma Vilhelm Egede ilaa. Taamaavippoq. Siorna aamma Vilhelm Egede tassa sukataartunut ilaagami. Tassa massakkut uppernarsisuusilerpaat, uppernarsilerpaat. Suu. Qanoq inissisimallutik. Christian Davidsen, Sisimiut. Ja, Sisimiormiut isiginnaartut. Qiimmassaassajunnarsippput. Akulikitsuararsuarmi paarluni. Ingerlaarpoq. Ingerlalluarpoq assut. Qasusuippasilluni. Pissanganarpoq. Ujarneq qanoq ungasitsiginersut, imaluunniit qanitsiginersut. Nuivoq Ujarnertip. Ungasinngillat. Ja. Ungasinngillat. Aa, Ujarneroq, Ujarnerterpiaasinnut. Ujarneq paariaaseqarpoq. Eqqissisimasumik taamaattorli sukkalluni. Uani takusinnaavarput. Soorluuna qaannani. Aappassaaneeriartussattutik. Qaannani uertilaarlugu. Tassa imminnut ungaserujussuannginnamik. Tunuatungaani Kunuunnguaq. Taakku aamma nuivoq Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Tassa taakkua suli tulleriinnerivaat ilaa. Suu. Ujarneq uiarummat paatini tallisillugit illuanut talerpimmut. Aap. Taamaalilluni iluarsivaa. Narlummullu ingerlaqqilluni. Siumut. Aappassaaneeriartussalluni. Aamma Kunuunnguaq taamatut. Kunuunnguup suna pinerpaa. Taamaattoq ittuatami oqarpunga Jaaku Piitap. Kunuunnguaq oqaluuppaluppaa. Paasinngitsoorpara suna pineraa. Suu. Pissanganarpoq tassa. Massakkut aappassaaneeriartorlutik. Qasusuinneq, nukittuneq tassa taanna pissartanngussaaq. Tassa umiatsiaq una apuukkiartortoq, Aaron Kaasleri unimmat. Suu. Apuukkiartorpaat. Aamma ajorpasinngilaq ilaa. Isikkivitsinni nuivoq aamma Pavia Tobiassen. Great Greenland talittarfiat ungasinngisaatigut. Aakulu. Pavia Tobiassen, Vilhelm Egede. Nuuk. Ujagassaq uiariartussattugu. Pavia nummer to-tut ingerlavoq. Suu. Maannamut. Tojugallartutut, trejugallartutut Vilhelm Egede. Taakkua imminnut ukioq manna qanipput assorsuaq. Suu. Malunnarpoq Jaaku Peter Enoksenip siuarniapalluttoq. Ilaa. Suu, qularnanngitsumik Kunuunnguaq oqaluussimassavaa arlaatigut, nukittorsarsimassavaa aamma. Ilaa. Psykikkut qularnanngitsumik aamma ilisimalluarami imminnut. Inuusuttuaraallutilli tassa sungiusaqatigiittarput imminnut sungiusarlutik. Peqareerpummi aamma. Aa. Aap, ernera ilaagami Inutsiaq. Atia taagaajunnik tupaallalaartunga. Paartarnera ilisarnarpoq aamma. Sinni soorluuna siuatunginnguaniittoq. Aap. Suu. Inutsiaq. 82, Inutsiaq tunuaniippoq. Nummer 82. Sinni. Hans Peter. Uneriarluni. Tassa aaku uiarupput. Uiaruppoq. Takusinnaasarput naapertorlugu sukkasoorujussuarmik. Hans Peter ingerlaannaavilluni uiaruttoq. Inutsiakkut sinniilu unikaallalaariarlutik. Tassa apeqqutaalluinnartarami qanoq uiaruttarnersoq. Tamarmik sukataartorujussuupput. Tassa. Imminnut qaneqigami aamma. Aanalu aamma 42 minutsit ingerlareerput, 42, 43 minutsit missaat. Suu. Eqqarsartunga immaqaana Jakob Peter Enoksenip Kunuunnguaq Davidsenip sukasaraa. Aa. Tassa taamatut isikkoqarpoq aamma. Aamma taamaattarput. Imminnut taamaaliuttarput. Imminnut nalunngeqigamik. Nunaqqatigiillutillu aamma. Oqartarnerattuut qatanngutaasarsuariillutik. Aa. Ai. Imaattoq. Naa tupaqaanga. Unaana aamma eqqaagiga. Qajartortartuusugut uagut oqartarpugut. Qajartortartut ilaqutariissuartut immitsinnut taasaratta. Sofia Rosakkut naalungiaat Kakillarnaq. Kakillarnaq uanga takoqqaarpara mikisuaraasoq. Aha. Ataatsimi ukiulik. Ilikkagaqarsimalluni oqaatsimik imaat. Ilulissani tamatta najugaqarallaratta. Sunaaffa arnaata vuggestuemut meeraaqqerivimmut aanikuullugu uanga soraarlunga naapikkikka. Arnaataas mikisuaraalluni oqalulersimavoq oqaluttunaat takoqqaarlugu. Oh my God, ilikkarsimagaa oqaaseq. Taamanili immitsinnut oh my God-imik taasalerpugut. Suu. Ja. Tassa ikuuna suaartartarpaanga. Oh my God, tassa parruttunga. Kinaasoq paasisarpara. Ilisarisarpara. Aajuna. Karl Kleist. Karl Kleist, Nuumminngaanniit. Taanna aamma ingerlarsartartupilussuuvoq. Suu. Siorna aamma Ilulissani taamaappoq. Aappi. Ukua siornaallu Karl Kleist, Pavia Lynge, Inutsiarlu, Inutsiaq A. Olsen. Pingasuullutik siuleriittarput, massakkut Inutsiap katappai, aamma katattaqattaarpai ulluni siuliini. Ingerlarsorsuarput ukua unammisut. Aajuna Nukannguaq. Nukannguaq Enoksen Sisimiuninngaanniit. Paviap tunuatunginnguani, Pavia Lynge, angutini inersimasuni. Ippassaani aamma paasivara aatsaavissuaq Pavia Lynge nusutsinneq misilikkaa. Aap. Taamaammat pikkusulaartoq. Qanorlimi? Suu. Aamma taamaannarami misilinnialeqqaarlugu pissanganartuugami assut. Nukissiorfik ataappallappaat. Soorluuna kanna Malinnguaq Kleist. Imaluunniit naa allaana. Jasper taannaasorivippara. Startnummer ersarippoq aajuna. 87. Una? Aap. Okay. 87. Miki Kofod. Ja. Aap. Aap, Miki aamma misilingaarluni. Aap. Assorsuaq unammilluataarpoq. Taamaavippoq. Apuukkaangat nersualaarneqartarpoq, aamma paasinarpoq, tassa. Suu. Ajunngilluinnarpoq. Misilingaarluni taamatut sukataartoq. Suu. Aarit aajuku assinik takusatsinni Kunuunnguaq Davidsen. Jaaku Piitap qanilleqqissimavaa. Suu. Qularnanngitsumik oqaluuterujuussavaa aqqutaani. Aap, tassa unammeqatigiinngillat. Suu. Taamaattut tassa. Kunuunnguaq qinnuteqarsimanngikkaluarpat inersimasunut. Unammeqatigisimassagaluarput. Suu. Tassa Kunuunnguarlu immitsinnut taasarpugut illunnaak. Aap. Imaakkamiuna ataatsikkut qinnuteqartaratta taavalu qajartullammanngorluta. Imaluunniit ukiut ilaanni normu to-ngoqatigiittarluta. Aap. Taamaammat pingasorianngikkutta sisamariarluta assigiiffaarimmik qajartullammanngorlutalu, to-nngorlutalu taamatut pinikuugatta. Aap. Tulleriiginnarni. Tassanngaanniilli immitsinnut taasalerpugut illunnaak. Aap. Suu. Torrak. Taava siorna tassa paniga qajartullammanngormat Ilulissani. Illunnaak paninnut tunniuppakkit illarluta. Illarluta pisugut. Aakanna Jesper Karlsø Nielsen uiariartorpoq saniani, nummer 86, Mikisuluk Jensen Poulsen Nuummeersoq. Jesper aamma siullermeerluni ilaavoq. Mikisululli ilaasareernikuuvoq. Tassa ilaanni Jesper sanguniarsarivoq. Ila. Suu. Suu. Siullinngoriataarsinnaasaramik aana Mikisuluk Jensen Poulsen siulliulaarluni. Malunnarpoq aamma Jesper piumassuseqartoq. Ippassaanili tassa qaannani passutillattaagamiuk. Ilumut. Nuannerpoq aamma taamatut kiinaa nutaat takullugit taama piumassuseqartigisut. Tassa Jesper Sisimiuninngaanneerpoq. Massakkumut 48 minutsit ingerlareerpoq piffissaq aallartinnerani. Isiginnaartut ilai. Imaattoq. Kinngusaqattaartunik aamma takuarput Jesper soorlu kinngusaqattaartoq. Aajuna Jens Christian Davidsen. Suli siuttutut ingerlavoq. Ja. Sukkavoq, assut. Suu. Ila. Qasusuippoq aamma. Assa. Sungiusarsimassaaq taamaakkuni. Aajuna. Ilisarnarpoq. Tassa nunami aajuna assiliisaq. Paarneq ataasiinnaavik periuseq atorpaa. Soorluuna qanilliallalaarsimagaa imaluunniit suli taamatut ungasitsigipput. Ujarnerup malerujoorpaa tunuatunginnguaninngaanniit. Eqqaamasakka malillugit. Aajuna ujartussaq kingulleq. Jens Nielsen, Qaqortoq. Aamma taanna nutaatut misiliisoq. Uani takusinnaasatsitut soorluuna Jaaku Piitaq siullinngulaarsimasoq Kunuunnguaminngaanniit. Tamarmik paarluartorujorujussuupput. Qularinngilara nuannaarutigisimassagaat uku utoqqasaat inersimasunut aallaqataanissartik tusaramikku. Aamma nuannertarami taamatut pilluni. Ungasilaarput. Jens Christian suli ingerlalluartorujussuuvoq. Taamaattorli pingasoriartussaapput. Aana ujarfissakkut ujarpoq Jens Nielsen, Qaqortoq. Ii, qiimmassarpaluppaat. Suu. Arsuarmi. Naa, tupattunga. KNR2 malinnaasut nuannaassapput. Nummer 89. Meeqqat imaat mikisunnguusut tassa qajartortaleqqinnikuuvugut, meeqqat mikinerani unikaallannikuuvugut aamma nunaqarfimmi najugaqarnikuugatta. Ilulissat avannaatunginnguani oqaatsuni. Eqqannguani ila. Suu. Qaninnerpaaq. Suu, nuisaannarpoq. Imaat. Tamatuma nalaani. Qaannamik aallussinerput unikaallatsinnikuuarput. Taava Ilulissanut utereerluta. Kingumut Ilulissani unammersuartitsisoqarmat peqataaqqilluta. Taamanikkut tassa niviarsiaqqat ikittunnguusaramik Mona Jensen Ivinnguaq Aani, Palma Fløde, taakku pingasuusarput. Ukiut arlariinni. Iligiikkaarlutik parruttarput. Tuunngortuaannaavillutillu, Qaqortormiut itsinngortuaannaavillutik. Suu, massakkut imminnut nalunngeqalutik ilisarisimallutik ukiut tamaasa naapittarput. Hans Christian Davidsen. Suli tassa Baarnini allanngortinngilaa. Nukittoqaa assut. Umiatsiaq siulersortaasoq. Soorluuna arnat uagut parruffipput imaluunniit uiarfipput. Imaluunniit Soorlumi. Inussuk. Ila uagut parruffipput imaluunniit. Ila, suu. Gummibådip eqqaaniippoq inussuk uiaruffissaq. Immaqa una, atagu takulaassuaq gummibådilliaasiit. Puttaqutit marluupput. Arnat uiarfiat. Kisianni immaqa taama akuttutigigunanngikkaluarput. Qujanartumik silagikkami taamaammat. Soorluuna inga unikaallalaartoq imaassinnaavoq ingerlaqqittoq. Jens Nielsen. Neriuppunga siunissami. Tassa angorusussimagaluarpara uku unammisut assingi pissarsiarissallugit. Tassa qaannamik unammersuartoqartillugu aallakaatitsilluni uku unammisut ungasianiit amerlanertigut assilineqartarmata. Neriuppunga siunissami iluatsinneqarsinnaassasoq, tassami ukioq manna aamma takutiinnarpaat startnormut pissarsiarineqajaarnikuupput. Taavalu immaqa siunissami nalunaaraanni peqataaniarluni akuersisoqareerpallu assinik. Suu. Soorlu Arctic Winter Gamesimi aamma peqataasut tamarmik allagartaqartarput suminngaanneernersut. Taanna kissaatit ilagivaat. Kisianni tassa ajunngilaq. Uani eqqaariaratsigu soorlu massakkut aamma teknologiimut ila malinnaalluta. Sportiti iluartorujussuuvoq. Sukkaannaq inernerit tassuuna aamma takusinnaasaratsigit. Assersuutigalugu aamma aqagu allunariaqattaarnermi periaatsit marlunnik ilanikuupput. Siorna ataatsimeersuaratta Nuummi siunnersuuteqarnikuugamik marlunnik assigiinngitsunik. Eqqaasinnaavara Ivinnguaq Aani Olsenip panitta siunnersuutiginikuugamiuk usigingagalerluni pakassummillugu nammattagalerluni periarneq. Taanna nutaatut ukioq manna tassa aqaguminngaanniit unammersuarnermi tassami aallartissaaq. Aappaattut ungaatuppiasini siunnersuutigisaa tukimut ingilluni. Taakkua marluk nutaatut. Assigiinngilaaramik ingilluni taavalu aamma tukimut periaatsit assigiinngitsut. Taamaalilluni unammeriaatsit assigiinngitsut 77-inngorlutik. Tassa aajuna Jens Christian Davidsen. Ingerlaneq ataasiinnaavik taamak isoqartutigisumut paarluni. Aatsaaginnaq takusinnaavara Kunuunnguaq Davidsenip Paarnini allanngortiallalaarsimavaa. Paariaraangami timini ilanngullugu nikisittaqattaarlugu pivaa. Jens Christianilli paarni ataaseq ingerlaarujoorpoq. Ukua tunuatungaaniittut pissanganarput, Sinniitsupiasinni Inutsiarlu Andersen Olsen. Pingajuat Sinni, atagu. Nukannguaq Enoksen. Taakkua sisamaattut tallimaattut arferngattullu inissisimasut. Qanormita ippat aajuku? Aat. Aajuna aappaluttortalik Inutsiaq taava ungasinngisaani Sinniitsupiasinni. Inutsiaq massakkut sukataarnaarpasippoq ilaa. Suu, suu. Ukiut siuliini 10 missaaniittarami, normu 10 missaaniittarami, ukioq manna assut. Tupaallatsippaanga. Tupaallatsippaatigut. Aamma taanna sungiusarneqanngilaq Inutsiaq. Taamaammat massakkut inissisimaneri top 5-imut ilaasaqattaarpoq. Soorlu eqqaavissuaq saneqqukkaat. Aajuna Ujarneq Tobiassen. Paartariaasia nuannertarami Ujarnerup. Qasusuilluinnarput taakkua. Assut. Aamma taakkua qilanaarisarpaat takisuumut paarrunnissaminnut. Inissisimanertik. Inissinniunnerminni aamma takusinnaalertaramikku. Soorlu unammissutit allunaariaqattaarneq, iligiikkaarluni paarrunneq, taakkua kingulliit utaqqiin tassami tullinnguuppagut. Ukuuku soorlu Paaviakkut Vilhelmilu takusinnaalerigut. Angutit utoqqasaani. Nikissimanngillat suli. Taamatut ugguuna uiarunnerminninngaanniit. Siuttoq suli siuttuuarsinnarpoq. Nakkaaviup tungaanut. Imaassinnaavoq ilimagivara Ujarneq siuariartulissasoq. Imaluunniit Jens Christian suli sukkatsikkaluttuinnassasoq. Ippassaq qularinngilara Kunuunnguup Jens Christian oqaluussimassagaa tamaviaaqqullugu. Imaassinnaavoq pointimikkut nikittut qajartullammanngorniunnerminni. Taamaammat massakkut inissikkunik apuuteriaruni paasinarsissaaq. Angallatiit ilaat tikillattaasarput. Feria nalingivaat, sulinngiffiup nalingivaa inuit allat tassa angalaarujoortarsimassapput. Suu. Assut aamma alutornarpoq una Qaqortuminngaanniit Narsamut ilaa soorlu illoqarfimmiit illoqarfimmut imminut ungasippallaannginnami. Nuummi Kapisilinnut Qeqertarsuatsiaanulluunniit ilaa sivisulaartarami assut Kujataani angallanneq imminnut qanittut Upernaviarsuk maanngaanniit aamma ungasinngilaq. Angalaarfigalugu assut nuannerunarpoq. Ja. Takusinnaasara malillugu Jens Christian siuangaatsiarsimavoq. Ja, tassa. Ilani katangaatsiarsimavai. Pissanganassaaq aamma Jakob Peter Enoksen Kunuunnguarlu, Kunuunnguaq Davidsenillu qanoq inissisimanersut. Jakob Peter Enoksen qiimmassaasimassaaq Imaattoq arlaatigut qanoq issanersoq. Sukasaasimassaaq. Suu, taavalu aamma ukua Pavia Tobiassenikkut. Suu. Una Jens Christian Sisimiuninngaanneerami. Ujarneq Nuumminngaanniit aamma trinngortoq Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneerluni. Illoqarfeqatiginnginnamik imaassinnaavoq. Soorunalimi anguniagaqarput qajartullammanngorniukkamik. Ullumi parrunnitta nalaani mallerami ualimut. Mallerami. Apuukkiartornitta ingerlanerani. Kissakkaluttuinnaavillunga periarama nuannersorujussuarmik ingerlaarlunga. Imaallunga ajunngilaq ullumikkut qanorluunniit immamut kinissaagut. Taamaammat ualimut kanani immamut kinikkatta. Iluarliaasiit timimut. Kinikkaluaruma immaqa uanga ikkiiki. Massakkut atugaasorujussuuvoq ilaa. Amerlasoorujussuit massakkut atulernikuuarput immamut kininneq. Nuutoqqap saavani. Nuutoqqap saavani aamma Inuk Hosteli ataatungaani taavalu utoqqaat illuat Ippiarsuk Nuussuarmi ataatungaani aamma. Aamma qinngutsinni. Tassa immat kiniffissaqqissut tamakkerlugit immamut kinittarpugut. Qanoq sivisutigisumik? Apeqqutaasarpoq. Immap nillernera, ilaanni nillernerusarpoq, ilaannilu kissarnerusarluni. Soorlu ullumi seqinneriarmat aappassaaneerpugut Sofia Rosalu kinikkatta. Ujarneq suli taamatut paarujoorluni ingerlaarpoq. Aajuna maanngaanniit takusinnaavarput siulersortaasoq Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanniit. Uani takusinnaasarput Jasper Karlsø Nielsen Sisimiuninngaanniit eqqissiivilluni paarujoorpoq. Qularnanngitsumik ukua Sisimiormioqataasa oqaluttuuttarsimassavaat qanoq isorartutigisoq. Nuannersorujussuarmik aallartippoq takusinnaavara. Ataasiakkaarluni kinngusaqattaartuni aamma peqataavoq. Ajoraluartumillu kitigaassaarluni. Tassa Tuilia Qaannat Paavaninngaanniit katappoq. Taamaalluni unammineq unitsittariaqarlugu. Uku pissanganngilaarpakka. Tuukkannanniuttuni Sisimiormiut Nuummiullu. Ila, naligiikannerput. Taamaavippoq, aappi. Taamaattumik massakkut takisuumik parrunnermi pinngitsooratik uku Sisimiormiut soorlu Hans Christian Davidsen massakkut siuttuusoq. Pissanganassapput qanoq inississanersut, tassa Nuummiut Sisimiormiullu taakkua killiffii. Taava aamma 35-niit 49 ukiullit. Vilhelm Egede pissanganassaaq aamma Pavia Tobiassen taakku qanoq inississanersut. Jakob Peter Enoksen. Suu. Aamma. Tassa Jakob Peter Enoksen aallaqqaarnerminiit siulliunnaavippoq unammisuni tassani. Vilhelm Egede ippassaq angusarissaarluarnikuugami ullumi pissanganassaaq qanoq inissisimanersoq aamma. Ilaa. Suu. Nukippassuit ippassaq atorpasikkamigit Vilhelm Egedep itsiorusulluni. Massakkut soorluuna eqqissisimakannernerulluni ingerlaarujoortoq. Eqqaamavara kingullermik qaannamik unammersuarata maani. Taarsissutillutik pisarnikuupput. Uagut arnat sinilereertugut tusartarpara tassa angutit inersimasut parrullutik taarsisorlu tikittut. Kakkaak. Taavalu aamma kinngusaqattaartut aamma eqqaamavara naliliisartuulluta unnuakkut ataatsip eqqaani angutit inersimasut tuukkannanniuttut allunaariaqattaartut naliliisartunik allattaallunga. Massakkut taanna pinaveersaarniarlugu ataatsikkut aallartitsisaqattaarpugut. Aammalu uani takuarput tuukkannanniuttut utoqqasaallu ataatsikkut aallartut. Tassa unnia aamma tassa qangaanerusoq kinngusaqattaarnermut taakku periutsit assigiinngitsut. Ila 30 minutsinngortinnikuuaat massakkut taamaappoq. Kisianni qangaanerusoq ullaasut tungaanut ingerlarsortarsimavoq. Taamaavippoq. Tassa uanga aallarteqqaarama. Naa. 1996-imi qaannamik unammersuaqataaqqaarama. Unnuakkut eqqaamavara Maniitsumi annertusup saavani ingerlammassuk. Naammagittaalliortoqarsimavoq soorunalimi aqagumut sulisussaagamik. Ja. Ukua unammisut nipituallaarlutik illersuisullu ersaattaattullu pillugit. Taassuma kingorna halv timertalernikuupput. Aamma paasinarpoq tassami unammisut amerlasaqigamik. Tassa massakkut nakkaaviup tungaanut Hans Christian Davidsen. Jens Christian. Aa, utoqqatserpunga. Jens Christian Davidsen. Jens Christian Davidsen nakkaaviup tungaanut ingerlaarpoq. Paarnini soorluuna sukkatsikkaluttuinnartoq. Aajuna Ujarneq Tobiassen. Kunuunnguaq soorluuna aamma qanillisimagaa. Ilaa. Jaaku Peter Enoksen kinguarsimavoq. Nukeqaqigamik soorluuna massakkut qulinngoriartorpoq. 1 time 11 minut sinnilaarlugu. Suu. Tamatuma missaani ingerlapput. Aappassaaneerput, aappassaaneriartorlutik ingerlaarput. Startnummer 84. Aakanna. Nukannguaq Enoksen Sisimiuninngaanniit. Start aajuna. Takusinnaavarput. Gummibådimi ingiallerneqarluni. Sinni Tobiassen Inutsiaq A. Olsenilu ingerlaqatiginikuuai uiarukkami. Massakkummita sumut killippat taakkua sinneri. Uiaappoq. Jens Christian Davidsen. Ilaanni ataatingaatsiarsimallugit. Periuseq ataasiinnaavik atorpaa. Assa. Ullutsinni inuusuttut assorsuaq qaannamut unammersuartut nukittupput. Taamaavippoq. Tassa siulliulluni ingerlaartoq nakkaavik uiarsimalerpaa. Aqagumut pissangavunga top 16 alianaarluni allunaariaqattaassanersoq. Suu, Ullumi takuteriarakku 2016-ernisaq Topside allunaariaqattaarpoq. Qilanaarpunga. Suu. Takunissaanut. Piginnaasaqarluarfigivaa aammalu USA-mi ilinniartitsisarluni allunaariaqattaarmat periutsit taakku assigiinngitsut. Aqqanngiivilluni nunamut natermut tummanngiivilluni minutserpaaluit allunaariaqattaartarpoq. Tupigusutsittarnikuuaatigut. Taavalu aamma allunaariaqattaarnermut taaguutit ataqqeqqissaarlugit Amerikamiluunniit takutitsinermi. Kalaallisut taakku taaguutit ataqqeqqissaarlugit Amerikkarmiut aperisaraluartut, Amerikkarmiut qanoq taaneqarsinnaanersut tassa Topside oqartarsimavoq, tassa kalaallisut taaguutit taakku ataqqineqartut, tassa kulturitsinni taakku taaguutit. Aamma taaguuterpassuugamik. Taamaappoq. Pingaartumik allunaariaqattaarnermut periutsit 77-iupput. Suu. Taamaammat eqqaamaniarneri aamma ilaannik pikkunalaartarput. Taamaavippoq. Kisianni ilissi taanna silarsuarisarsi aamma paasinarpoq. Sportiti iluavikkami taamaalilluta qupperiaannaasarparput. Nutaanngitsunut nutaallu tassuuna takoriaannaasaratsigit. Suu, assorsuaq taanna ukioq manna, aasaq manna. Qaannat unammersuarnerani iluaqutigivarput. Uku aamma allattuusartut inernernik iluariivippaat sukkanaralugu. Ja. Suu. Aamma uagut iluatappugut tassuuna. Suu. Naliliisartut aaqqissuisut uagullu Qaannat Kattuffianni issiasuusugut. Aamma ilissi Sportiti pigivarput, pigerrapparput. Suu. Taamaammat ataatsimut assigiimmik takusassaqarluta. Umiatsiaaraq siulersorti nuivoq. 1 time 14 minutsit ingerlaareerput. Aappassaa uiariartussallutik. Kaajallaakkiartussallutik. Corona kingorna tassa Topside tikeqqinnikuunnginnami kingumut aatsaat tikeqqippoq. Umiatsiaat siulersortaasut tassa aappassaat. 2014-imi qaannamik unammersuarneq Ilulissani ingerlanneqarmat ernersiarinikuuarput Topside. Aana nuivoq, siuttuulluni ingerlaartoq, Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Saa. Jens Christian takusinnaalerparput. Saa. Ingerlaarneq ataaseq sukkassuseq. Angutikkusukkunnanngilaq ujarnerminngaanniit ippassaq angutereernikuugami. Suu. Sukkangaarluni. Unikaallalaariarluni, imilaariarluni. Unammeqatinik qiviallattaavai. Suu. Assorujorujussuaq piumassuseqarpoq. Nuanneq. Tassa containeritsinniit Great Greenlandip eqqaaniit talittarfik. Tassuuna nuisaramik. Tamannguat silammut aallarpoq. Siuangaatsiarpoq assaa. 1 time 17 minutsit ingerlareerput massakkut. Qaqugumitta ujarneq nuissava? Katapallassimavai. Imaassinnaavoq. Ujarnerup. Aanalu, ujarneq, Tobiassen Nuuk. Nummer 2-tut ingerlaarluni nuivoq. Ajorinngiinnaraa nummer 2-unissani. Kisianni taamaakkaluartoq aamma qularinngilara angorusussagaa. Pointit ukua kisinneqartartut qajartullammanngorniunnermut. Nalunngilara aamma kisitsisut. Assersuutigalugu uku Pisinnaasoqaruni 45-miittoq paarlatsissuusoq. Unammisut naammassippata, angusat saqqummiunneqarpata pisortatigoortut, tassa uku unammisut, ilissi unammisut takusinnaalersinnaavisi pointit qanoq inissisimanersut? Aamma namminneerlutik qajartullammanngorniuttuusut namminneerlutik kisitsisaramik. Pointit nalunngilluarpagut soorlu. 21 pointertarput itsiusut. Taava tassa ammut ikiliartorterusaarlugit. 34 ukiulinni nummer 3-tut ingerlaarallarluni. Soorlu ukua aamma imminnut ungasinnerat nikippallaarsimanngitsoq. Nunaqqataasa qiimmassarpaat. Avannaamiut amigaatigilaarpakka ukioq manna. Assersuutigalugu Inutsiaq A. Olsen kisiartaalluni angutini inersimasuni parruteqataavoq. Uku allat Ilulissarmiut maqaasinarput. Suu. Ukioq manna aasaq manna peqataanngimmata. Assut maqaasinarput. Aamma taakkua sukkasuunut ilaagamik siuttuusarlutik. Qiimmassarpaat soorluuna nuliata, nuliartaavata qiimmassaraa. Aamma aajuna. Tassalu aamma Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. 35-49 ukiulinni siuttuuttutut ingerlaarluni. Nillertikkami aamma sila. Suu. Ruusartaat qiimavoq. Tassa malunnarpoq Jakob Peter Kunuunnguup tunuani ingerlarsorujoq. Kittoraatilaarsimapput imminnut. Suu. Kingumut oqaqqissinnaanngorput aallaqatigiikkatta. Angutit inersimasut aammalu utoqqasaat. Nikinganertik taanna. Nikinganertik pillugu imaluunniit inissinnerat soorlu. Uani takuarput Jakob Peter utoqqasaani ungasinngilai, angumarujoorpai qajartullammanngorniuttut. Nuanneq aamma taama takusaqarluni. Sukataarnerallu aamma arriilligaluttuinnaavittut takuneqarsinnaanngilaq. Jens Christian Davidsenip periuseq aalajangersimaqqissaartoq atorlugu. Suli allanngunngilaq. Assaa. Nukittut. Soorlumi suli sukkatsikkaluttuinnartoq. Taama isikkoqarpoq. Tassa tankersuit qaangilerunarpai. Qaangappai. Pingajussaaneeriartorlutik. Massakkut qulinngorpoq. Imaat. Halvanden timingajak ilaa. Missaarpaa. 1 time 22 minutsit ingerlareerput maannamut. Soorluuna Starki nalaanut piartortut siuttoq una. Takanna nippakkaluttuinnartoq. Pavia Tobiassen. Uiarluinnalerpoq. Pavia Tobiassen Nuuk. Takusinnaavara ernini nukarleq qaangeqqagaa. Utoqqasaaniippoq Pavia. Aamma start nummer 95, Sidney Tobiassen, aamma Aarimmi. Michael Egede. Aarimmi. Ippassaq maqittarfimmi ataatsimoorluta illersuiartoratta. Illersuiartoratta taakani maqiffimmi ataatsimoorluta. Meeqqagut saneqqukkaangatta, ernigut saneqqukkaangatta illersuinilliasarluta qiimmassarlugit. Aqalaartarlugillu. Nuivorlu pisaratsigit. Hans Peter Jeremiassen Sisimiut. Aanalu uiarluinnarpoq. Startnummer 95, Sidney Tobiassen, kingoratunginnuani Vilhelm Egede. Malitsiinnartugu Inutsiaq A. Olsen. Malunnarpoq aamma uiarfimmi ukua takisuumik parruttut. Amerlanerit imertarfiit. Aqqusaaqattaarpaat paasinarpoq. Suu. Ila, suu. Qujanavippoq. Uani takusinnaavarput uiarunnerminni Sinniikkut Vilhelmilu sukkaannaq uiartut. Inutsiarli avuunangaalluk uiarluni. Aamma taamatulli Nukannguaq Enoksen, imaluunniit Hans Peteruna, Hans Peter Jeremiassenip. Eqqaamavara Hans Peter Jeremiassenip mikisuarakasiulluni kinngusaqattaartoq takoqqaarakku Sisimiuni. Ataataata kinngusaqattaartikkaa. Naapeqqikkakku tikeqqammerluta oqarfigivara: Allisimangaaravit, perorsimangaaravit, eqqaamavara mikisuaraallutit kinngusaqattaarlutit takoqqaarlutit. Inequgalugu. Inuminiarsuaq. Ilimananngeqqinnaannguit kinngusaqattaarpoq. Suu, suu. Akissarsititsimmat meeqqani ilumut. Qaqilillaarahaa, mikingaarami, mikingaarami, inequnaq. Suu. Ullaatungaa tassa aamma meeqqat nukarliit sisamani arfinilinni ukiullit parruttut isiginnaarlugit. Inequlluta aqarlutalu pisugut. Massa ersinngingajavissut. Paartut. Annanniusertarami ila. Suu. Ilaannikkulluunniit annanniutittorpinerumajuttarami. Suu. Massakkummi ajunnginnerupput ukiuni makkunani atukkagut. Siornatigut kiinannguit nuisaqqatarlutik. Suu. Inequnaruloorlutik. Massakkumut Jens Christian Davidsen suli siuttut ingerlarsorpoq. Ilani kataatinnaatsiarsimavai. Uuma uiaruttup startnormua angutit inersimasut. 104. Utoqqasaat Knud Mathiassen Nuumminngaanniit. Malerujoorpai. Ja. Suu. Upernaviup eqqaarmiuvoq Nuummut nuunnikuulluni. Knud. Apuukkuni assorujorujussuaq qularinngilara nuannaassasoq. Jens Christian Davidsen. Ilimagimisaaraluarakku ujarneq siuassasoq. Massakkut takusinnaalerparput tassa Jens Christian Davidsen. Sukataarluni assut. Paarnera. Sukkatseqqiallassimavoq. Ajorsarusunngivippoq. Qiimmassaatigisimassavaa aamma. Suu. Siulliugami. Apuuteriaruni oqarsinnaalissaaq takisuumik parrulluni. Etsinngornikuulluni. Tuukkannasallunilu. Tassa ullumikkut takisuumik parrunnermi unammisut kingulliit aallakaatippagut. Aqagu qallunaariaqattaarnerit Qaqortup timersortarfissuani ingerlanneqartussaapput, meeqqaniit aallarteriarlutik kingusinnerusukkut 18-inik qummut ukiullit. Nukannguaq Enoksen, Sisimiut. Ja. Nukannguaq Enoksen, Sisimiut, nummer 84. Tuukkannanniuttuni ilaavoq. Eqqaavissuarooq. Ataqquppaa. Aajuna takusinnaavarput. Pavia Lynge. Aanalu uiartuinnarpoq. Tuukkannanniuttuni. Nukannguaq Enoksen, Sisimiut. Ingerlaartoq TV-kkut. Ugguuna Nukannguaq Enoksenip Sisimiuninngaanniit. Ujarneq takusinnaalerparput. Qularnanngitsumik aamma Kunuunnguaminngaanniit angutikkusukkunnanngilaq. Suu. Ilimaginngilara angusinnaassagaa. Ujarnerup aamma ajorsarnissani nuannarinavianngilaa angutinissani. Paartariaasini massakkut allanngortillattaalerpai. Ilaa, suu, sukkatsimavoq. Imaassinnaavoq qanilliartulaaraa. Sukkasoorujussuanngorpoq. Suu. Aajuna. Taamaattorli Jens Christian Davidsenip periuseq taanna. Inussuk tikiliivippaa. Kaajalliffissaq. Suu. Aanalu Karl Kleist, Nuumminngaanniit. Karl Kleist Ivinnguaq Aanilu kinngusaqattaallattaarnikuupput. Miki Kofod, Qaqortoq. Maanga aallaliivittugut. Miki assut aamma tunniusimalluni unammeqataavoq. Miki Kaali Kofod. Ja. Suu, Kaali aamma nammineerluni qaanniortarpoq, arlalinnik qaanniaqarpoq. Kinngusaqattaartartuulluni aamma. Aamma allunaariaqattaartartuuvoq. Nuannersorujussuarmik ikinngutitaarinikuuarput, tassami aamma oqartarpugut ilaqutariissuuvugut. Siorna Ilulissaninngaanniit utereernitta Nuummut angerlareerluta. Grillerisaqattaarpugut peqatigiiffeqarfiup illuutitta saavani. Ataatsimoornerput assorujussuaq nuannerami. Nuannertarami. Una paasinngitsoorigalugu qanoq oqaatigineraa. Miki Kofod Qaqortoq. Ja. Tassa. Karl Kleist maliinnarlugu. Miki nutaatut peqataavoq. Assorsuaq Miki piumassuseqarpoq. Immaqa aamma siullermeeraluarluni sumiiffini paaseriaramiuk qiimmassarneqarlunilu. Aamma assersuutigalugu uanga Maniitsormiuullunga qaannami unammersuaaqqaarama Maniitsumi ingerlanneqarpoq. Taamaammat peqataaqqaarama Maniitsumiikkami. Eqqaamavara naatsumik parrukkatta, annertusup saavaninngaanniit aallartarpugut. Qeqertaaqqat tarrilluta, ingerlalluta utimut saakkatta siuttunngorama tassa naatsumik parrulluta. Taamanikkut eqqaamavara Nina Efraimsen Maniitsormioqatiga massakkut maani Qaqortumi najugaqarpoq. Ikinngutiga. Taavalu Nitta Lyberth. Maniitsormioqatiga aamma. Stina Jakobsenilu. Taakkuulluta unammisugut. Unammigatta Maniitsup nuillutigu apuukkiartoratta siullersaallunga. Killitsinnarluni, pilluamisaarnarluni. Nalunagu illoqarfigisanni unammillunga. Taavalu aamma suaarutigineqarmat mikafonikkut kinaasunga. Taanna isiginnaartut nippannerat illersuillutik tupaallallutik nunaqqatertik pissartanngulersoq. Nuannersorujussuarmik uanga eqqaamasaqarfigaara aatsaavillu peqataallunga. Taamanikkut assit takugaangatsigit illartarpugut tassalimi inuusoruttoratta. So. Tassa aajuna. Jens Christian Davidsen suli siuttutut ingerlaarpoq. Ja. Tassa nakkaaviup tungaanut. Nukittoqaat. Aqagu unnukkut allunaariaqattaassasut naatsorsuutigivara tassami angutit kingulliukkajuttarmata. Aajuna Ujarneq. Ingerlaartoq. Inussuk nuanni uiagassaq uiareerlugu inummut aallarpoq. Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Aammalu uiartuinnarpaluppoq, Ujarneq Tobiassen Nuuk. Imaat, ukua apuukkiartortut uiaruttut pissanganarput. Aajuna Jakob Peter Enoksen utoqqasaani Taakalu aamma peqataasup siuttutut inissisimalluni. Tasiunngiluaannarlutik, qanittuararsuullutik, Pavia Lynge Nuuk, aamma Mikisulu Jensen Poulsen Nuuk. Taakkua tamarmik Nuumminngaanneerput, Mikisulukkut, Mikisuluk Jensen Poulsen aammalu Pavia Lynge oqaloqatigiillattaarlutik qularinngilara illartarlutillu pisimassasut. Assatit tigullugit. Nuannaralugu una oqaatigisariga Nuumminngaanniit nukappissat arlallit peqataammata. Imminnut kaammattoqatigiillutillu tapersersoqatigiillutillu pisaramik. Ilisarisimallutik. Uani takusinnaavarput KNR TV-mi Pavia Tobiassen Nuumminngaanniit angutit utoqqasaani aappaattut ingerlaartoq. Ernini marluk aallaqatiginikuuai Ujarnikkut Sinniilu. Uiarupput Mikisulukkut Pavialu. Uani takusinnaavarput. Aanalu aamma Jens Nielsen Qaqortoq, uiagassaq kingulleq uiarpaa. Jens Christian. Uani takusinnaavarput Vilhelm Egede Nuumminngaanniit aammalu Inutsiaq Andersen Olsen Ilulissaninngaanniit. Unamminngillat ukua imminnut. Vilhelm Egede Nuumminngaanniit utoqqasaani peqataavoq. Suligooq ataaseq nuinngilaq. Jam, jam. Qujanartumik anorlileriartornani qatsoriartorami taavalu aamma pujorsarneq qaangiuteriarami putsut tarrillutik. Nillertikkiartorpoq. Sivitsoriarmallu isigaarsinera malunnarsiartorusaarluni. Pissanganarpoq iluamik takusinnaannginnakku siuttuusoq taavalu aamma tuujugallaqqasoq qanoq imminnut ungasitsigineri. Piffissaq ungasinngitsoq qaangiuppat tassa siulliit apuuttussaassapput. Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanniit siuttutut sivisuumik ingerlaarpoq. Tassa startnummer 85, Jesper Galsø Nielsen, Pedi Forti, ataaqquppaluppa. Aajuna takusinnaavarput Knud Mathiassen Nuumminngaanniit. Angutit utoqqasaani parruttuni peqataasoq. Kunuut unammersuarneq eqqaamasakka malillugit pingajussaa ilaavoq. Taamaalilluni nutaatut suli taasinnaavarput. Qujanartumik qatsoraluttuinnaavikkami. Maanngaanniit takusinnaavara umiatsiaaraq siulersortaasoq. Ikuuna kujatitsigut nuisoq. Ullut sukkalluinnarlutik ingerlapput aasiit ukiorsuaq qilanaarinikuusarpoq qaannami unammersuarneq. Unammissutit assigiinngitsut qulingiluaasuni arfineq-marluk ingerlassimalerpagut. Jens Christian Davidsen arriillinngivilluni periuseq ataaseq atorlugu. Sukkassuseq aalajangersimasoq. Maannakkumut suli paarluni ingerlappaa. Tunumut qiviallattaavoq. Qularnanngitsumik apuukkiartornermini tullini Ujarneq Tobiassenip qulakkeerusullugu sumut killinnersoq. Eqqaamanngilara allunaariaqattaartarnersoq Jens Christian. Kisianni qularinngilara pikkoriffigissagaa. Asseq iluliarsuup saavani Jakob Peter Enoksen angutit utoqqasaani siuttutut ingerlappaa. Inissisimagallartoq. Tassanngaanniit filmiliummiit kusanartarpoq. Ingerlaartut takullugu. Aanalu, Jesper Kjeldsen Nielsen. Inutsiaq Andersen Olsen saneqquppaa. Nivinnamik uiarukkiartussalluni. Qaa isiginnaartut tapersersorparput. Massakkut 11-nut sisamat unnuutingaatsiarpaatigut. Soorluuna aaqqitaqarnianngikkuni uniinnartoq. Imaluunniit Soorluuna. Soorluuna. Aa, okay. Tassa parruttuni unammeqataasoq qaannamini niulaariarluni quiartussaaq. Quiareerunilu ingerlaqqissaaq. Uniinnarnani. Aajuna. Tassalu akuukkiartuliivippoq. Takusinnaavarput siuttuulluni ingerlaartoq. Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Soorlumi ilami kannatingaatsiarsimallugit. Aap. Tusaasarpoq malillugu. Ilani katangaatsiarsimavai. Ujarnerup anguniarunnaarsimarpasippaa. Aajuna angutini inersimasuni peqataasoq. Nutaaq. Miki Kofoediorpasippoq. Aap, taannaavoq Qaqortuminngaanniit. Miki Kofoed Qaqortuminngaanniit nutaatut peqataasoq. Ukiut tamaasa tassa nutaanik peqataasoqartarpoq. Nuanneq aamma taamatut takusarluni. Massakkumut ingerlaarput 1 time 46 minutsi. Jens Christian siuttutut ingerlavoq suli. Piffissap annerpaartaa Jens Christian Davidsen siuttutut ingerlaarpoq. Assorsuaq qasusuipput, nukittupput aamma. Uani takusinnaavarput angutit inersimasuni parruteqataasoq Qaqortumi qajalik Inutsiaq Andersen Olsen Ilulissaninngaanniit. Aammalu tungujortumi qajalik Vilhelm Egede Nuumminngaanniit utoqqasaani parruteqataasoq. Tassa seqernup tarrikkiartornera malillugu. Tassa ippassaq aamma maluginiarpara unnukkiartornerani qillaarissiartorpoq, qalipaatigissiartoq qilak. Suu. Qaqqasinaatungai aappilleriartulaaminerput. Aamma assinik takusinnaavarput kajorujuttunngorsimapput assi tassa seqernup tarrikkiartuarusaarnerani. Anoreraruppoq aasiit. Suleqimavugut. Aarit. Ila. Immassaapput. Apuukkiartuleriarmata. Imaat, angerlartut tassa aatsaannguaq takuarput Jesper Karlsø Nielsen kissaateqartoq. Aamma una parruffigisaat takeqigami, ilaa. Suu. Taamatut quiartorallarniarluni aamma taanna periarfissaq. Suu, tassa nammineerluni akisussaaffigissavat minutsit. Minutsit atukkani soorunalimi amerlanerussapput. Taamaattunik takukkajuttuunngilagut. Ukiorpaaluit peqataasarlunga quiartortunik takukulanngilanga. Eqqaamasaqanngilangaluunniit. Ja, tassa aatsaannguaq taavaat Jesper Karlsø Nielsen Sisimiuneersoq uniinnarpoq. Jesper aamma unammilluataaqattaarpoq ilaa. Suu. Taama oqarsinnaavugut tassa pingajussaanut imaluunniit tassami, tassami kingulliuallaarnani ingerlagaluarpoq. Misilippaa. Suu. Suu. Taamaavippoq. Ja, tassa. Nakkaavik aajuna. Erniinnannguaq Jens Christian Davidsenip angutini inersimasuni tuukkannanniuttuni pissartanngussalluni. Pissartanngussalluni tikissasoq. Ilani qimangaatsiarsimavai. Suu. Tassa aallarnerminilli. Aap. 91. Ja, tassa. Aap. Jens Christian Davidsen. Aap. Suu. Uaniuna takulaariga. Aap. Akuilisaata kitigaqqanera qanoq innersoq. Angutini 2034 ukiulinni siuttuulluni ingerlaartoq. Nakkaavimmi uiagassaq kingulleq uiarlugu. Oqaatigisinnaanngorpaa tassa. Tassaasoq Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Pissartanngulerluni. Tassa 2 tiiminnguunngilaq suli. Suu, tassa ilimagisara. 1 time 50. Suu. Minutsit sinnilaarlugit. Aamma taamaakkajuttarput. Takisuumik parrukkaangamik 1 time 50 minutsit atukkajuttarpaat siuttuusut. Siuttuusartut. Erniinnannguaq ugguuna takusinnaalissavarput. Qiimmassaassapput. Tassa Sisimiormiut isiginnaartut takusassaqarpusi. Jens Christian Davidsen suli siuttuuvoq, ilani qimangaatsiarpai. Massakkut takusinnaavarput Ujarneq Tobiassen Nuummeersoq. Normu 2-tut inissisimalluni. Assa, katassimavai. Suu. Taamaappat aamma pissanganarpoq Kunuunnguaq Davidsen suli normu 3-tut inissisimanersoq. Naatsorsuutigivara aamma kisianni. Taamaattoq normu 4-mut ungasilaarami aamma. Imaluunniit qanilleriarsimanerani. Massakkut nalunaaqutaq 22.30. Aqqanermut qiteqquppoq. Apuulluinnalivippoq. Piffissaq annerpaarpaarpaaq taamatut paarpoq. Sukkassuseq ataaseq. Assa. Nukittoqaaq. 1 time 52 minut ingerlareerpoq. Taamatuinnaavissuaq paartarluni. Qularinngilara nuannaangaatsiassasoq. Aamma angaavata Kunuunnguaq Davidsenip nuannaarutigissagaa. Suu. Aanalu umiatsiaaraq siulersarti takusinnaanngorparput. Qiimmassaasut. Sisimiormiut nippalluinnaliivippoq. Isiginnaartut aajuna takusinnaavarput Jens Christian Davidsen tikikkiartortoq assaa. Nuann. Isikkivitsinniit erniinnannguaq tassa nuissooq. Great Greenlandip pillorsuaq saneqqukkiartorpaa. Ii. Tassalu nuilluinnalerpoq angutini tuukannanniuttuni 2034 ukiulinni pissartanngussalluni aana nuivoq. Nuivoq, Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Ilani kalaatingaatsiarsimallugit. Jens Christian Davidsen Sisimiuneersoq 2001-ernisaavoq. Sisimiormiut isiginnaartut aajuna takusarsi tassa Jens Christian Davidsen 2034 ukiulinni tuukkannanniunnermi pissartanngortussaq. Apuutiliivippoq. Aarit, 1 time 54 minutsit ingerlaareerluni. Tikippoq Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Ja, tassa. Atorsimallugit 1 time 54 minutsit. Angorusutani. Angutit 88. Qularnanngilaq. 3 kilometeriuvoq. Angorusutani. Tassa nunaqqataasa nuannaarutigeqaat soorunalimi. Suu, tassa Jens Christian Davidsen Sisimiuneersoq pissartanngorpoq tuukkannanniuttuni. Ilani kataatingaatsiarlugit. Nunaqqataasa qaniorpaat aana. Qungujulerput. Ujarneq ungasinngitsumi ujarutissaaq. Ujaruterinngikkuni. Ungasinngitsukkullu nuissaaq nummer 2-ulluni ingerlaartoq. Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Qanormita nikingatigippat pissanganaq. Ja. Soorluuna sanna takusinnaagipput Kunuunnguaq Davidseniussasoq. Tassa Jens Christian Davidsenip Sisimiuneersup 1 time 54 minutsit missaat tassa ingerlaarpai. Taava isikkivitsinniit nuivoq Ujarneq Tobiassen. Ujarneq Tobiassen, Nuuk, nummer 2-tut inississalluni. Anaanaava immaqa malinnaaffigaa ilaa. Suu, qularnanngilaq. Nuka angutaalu parrupput, parruteqalaapput. Aajuna. Aanalu apuulluinnarpoq, Ujarneq Tobiassen, Nuuk, nummer 2-tut inissilluni. Tassa nummer 2-nngorpoq Ujarneq Tobiassen Nuummeersoq. Soorluuna ilimagereerpara normu 1-iugallaqqasoq tuukkannanniuttuni. Qajartullamma. Naatsorsuinikka malillugit.